American Football erobert Europa. Sechs Profimannschaften kämpfen jedes Jahr um den World Bowl, die begehrte Trophäe des europäischen Meisters. Das Football-Team Berlin Thunder geht für die deutsche Hauptstadt ins Rennen. Aber erst die Cheerleader verwandeln American Football zu einer perfekten Show. In Berlin bewerben sich jährlich hunderte von Kandidatinnen. Sie wollen sich ihren amerikanischen Traum vom Cheerleader erfüllen. Doch vor dem großen Auftritt erwartet sie monatelange harte Arbeit. Hier ist ihre Geschichte. Check out my gravel pit A mystery unraveling Wu-Tang is a city that I travel in Don't go against the grain if you can't handle it Hots, holocaust from the land of the lords Behold the pale horse, or cook Following Wu-Tang gotta be The best thing since Starks and Clark Wallabies African Killer B's Black Watch On your radio, blowing out your watch From Park Hill to House on Hornet Hill Every time you walk by your back get a chill Can't stand it if that floor's too much Can't stand Biffleaves they cost too much Can't wanna get up and can't get touched Can't wanna stick up and can't get stuck Can't stand up and can't stand Biffleaves they were